Tá seast anseo in Nuacht Phort Láirge ach gort an speisialta atá ann. Seo an tain áit dahan in bhfuil cónaí ag an gabhar bilberí. Tá an gort seo díol faoi láthair agus tá muintir na háite buartha nach méid áit cónathe ag an gabhar amach anseo mar gheall ar an díolacháin. Bhí daltaí Ghaelscoil Phort Láirge ag bailú eolais agus ag déanamh taide maidir leis an gabhar áitiúil. Tá gabhar mór, tá cóta geobacha agus tá áireach mór acu freisin. Is iad an tain grúpa dain den grúpa gabhar seo. Bhí dímo orm nuair a cúla mé go raibh an porc ina raibh na gabhar i cónaí ar díol mar caig siad cónaí an sin. Tá mé bronnach mar tá an gabhar ag ógant an teach le an porc caig siad dul i óid eile agus níl sin go maith go an gabhar. Ceapam go thuirt cabhar donna gabhar a bheith sin go maith. Ceapam go caithmíd caithmíd na hefracha ordaí níos mó agus caithmíd iad ag mad sa bhfolta agus tá sé an tóbhachtach ar a thuirta na gabhar. Tá an Bilberry Goat Heritage Trust ag obair go crua chun áit cónathe nua aimsiúdas na gabhar. Mar féidir óáfach níl éis ag aon duine céir de thorlócht an specas gabhar amach anseo. John an Muid Ciarán, Nuacht Cúla4.